Ulang dulu.
Tahan ya, jangan lupa ditahan ya. Ini udah nggak ada tim ya, tim bikin taruh ini ya. Jadi emang fit ya. Semangat ya. Shalom. Pangaradiot ama ina dohot yanakon sasahudulam ma ganuk keluarga di parmingguanon. Masuk mai tatu parmingguata tabereng ma acara ta. Horas jala selamat hari Minggu ma dihita salu na. Selamat hari Minggu manang dihambu pathaladunami. Pinuji ma jabata nau mamasu-masu sudah keluarga ni akar ruas ni uriata. Gabi boy hita marlas ni roha. Mamuji jala pasangapon kuarne debata di minggu keluarga sadarion. Pinuji madebata nama noktong makaholongi muluku dohot keluarga. Di minggu pa 22 hon dong Trinitatis sadarion sudah akar keluarga Kristen. Dipaingot asa benget mangulahon lomoni rohani debata. Aibana do toto napasauton sakapna laho pasikopon narikot dingoluta. Alani sude mahita marlasti roha mamuji goarna nabadiai. Maret de mahita siapuk pede nomor 525. Amen, hallelujah.
Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itod di parbadia na tong palangit do tanon. Amen. Songonodo hatan itu Jehovah manangise na mameleon hamoliateon. Ido na pasangapau jala mabahid dalan asa hupatuduhot tuibana hatuaon di debata. Haleluya. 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 Yang mahita ale Tuhan debata asi maroham di kami aidang terbaik kami mabai manangah molo soho dengan nami di ini saya leho madihami roha badua gijak asa tahu kami manibangi dohot mangulaho lomo ni rohab saya dongani mahami asa miak kami di bagatako dohot di bagasan hatam marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari Dita. Patik tidak bata dihita di minggu sadariot ima natar surah di Lukas 20 sada ayat 36. Ido sahatna atong rakmahita mangido gogo tu debata lau mangulaho nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui mami mangulaho nau bartu patik nai. Amin. Mari dita.
dosatta tu debata martangiang mahita ale tu hadebata amanami na dibono gijang hodo na patupahon hasasani dosa dihami halak nada ngolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Ale Tuhan pasat kami diri nami Tuho gabe pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Abigima hata baga-baga ni taringot tuhasan di dusatta isebe mangaluhot akan na pinilit di debatado nama mitori isedo nama dabu uhum hamaguan Kristus Yesus do nang mate alai dadaholani nang mula mangoludo jala disiamu di debatado ibana mangodiok kita hasang apa ma di debata na digijang. Amin. Mari Dita. Guru
tajahama hatari debata nagabe epistel di minggu pa 22 hodung trinitatis sadariot ima natar surat di Rom 12 mamuka sian ayat sada 1-2 tajahama marsika sorit nahuapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata pasatamu ma daging muna bahet pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulato ni namar roha Jalaunang gabe sarupak kamu dua portibion alai gabe baru mana lumu pikiran asal kamu malibani lomonin pada debata di mana nahuli nani harus nasu ima sahatna martuado akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa amin maredi Jesus, I now see dakoma haporsiatai songon na hinadakon ni dong atas haporsiao disadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jaoba ido ama pargogo nato apalagi dotan au porsea anak di bata jahoba imana tinungguan di si Maria nagabe-gabe syatot di perbadia andorak sogua ido tuhata natu mau na berdit di panguman di silatus nama te terpadal du iban na tua tu banatur na mula mangulu di hari patu nama naik di surgo lau hudul di siamon di petajau amanai malgogo na satu dosanya di sima ibana mangumi halak na mangulu do amate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria da badia huria hatopan ni halak Kristen akan badia do dia sanidus do diatai namandok mula mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot di hangoluan na sora sudah amen. Tapi gima titing na masa dohot naik masa di huriatak Shalom. Oras marihita saluhut na manginang titing Minggu 5 November 2023.
Goarni Minggutta sadarion 5 minggu pa 22 hon dung Trinitatis lapatanna. Hasi tulu sadaon ni debata. Dohot topik minggu pasangap majahuba marhite hamoraon dohot dagingmu. 2 titing namaragam. Parjolo parmingguon minggu keluarga. Sadarion minggu tanggal 5 November 2023 di Patupa Huriatta do parmingguon minggu keluarga di Ganup parmingguon. Jala di Patupa do papungu pilihan keluarga marhite amplop naung disagihon tu Ganup keluarga marhite wik adorang so parmingguoni. Ima lau haporluon pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudulama nasa keluarga jala masohot majolo permingguan sikola minggu. Remaja dohot parguru malua. Tapasahat ma pilihan sadaa dohot sadabe adorang sojamita. Jala pilihan 2 dohot pilihan keluarga marhiti amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. 2. Pilihan bulanan di pabotoho matu sudi ruas HKBP Tangerang Kota lau pasahat pilihan bulanan lau tu bulan Desember 2020 boima di lehon di bulan November. Tolu. Rapot fungsionaris gereja di hari Jumat tanggal 10 November 2020 pukul 12.00 WIB maringanan di gedung sekolah minggu di Patupado rapot fungsionaris gereja lau manaringoti laporan kerja 2020 dohot program kerja 2024 domutusi pinangido matu parar tahun badan audit panitia tahun profesionalisme penata layanan panitia pembangunan ketua tolu dewan dohot full timer lau madohoti rapoti. 4. Pesta gotilon dohot pesta puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di hari Minggu tanggal 12 November 2020 tapatupado pesta gotilon dohot pesta puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan. A. Tapatupa sahali permingguan masuk pukul 8.00 WIB. Sude ruas naro marpahean nuansa Batak bahwa memakai bulang-bulang parupuan memakai sortali dung sidung parmingguon diuduti mamuse tu pesta gotilon dohot marsipanganon. B. Di parade 4 inganan lau parkir. 5. Parkir mobil di parkir gereja PT Yokomindo PT Maindo dohot gudang di jolo ni gereja ma khusus motor. C. Di parade do inganan parmeaman tudak danak nama ringanan di Sopo Saroha gratis. D. Di parade do inganan lahu manuhor souvenir dohot sipanganon di area parkir gereja. 5. Soso-soso seksi kemasyarakatan. Pinabotoho matu sudi ruas nama make lahan parkir ima motor manang mobil asa mamarkir kendaraanna dohot dinggan sesuai arahan ni petugas parkir naung dipilih asa dinggan maratur hobar tu na laho masuk nang haruar sian parkir gereja. Onom apresiasi sentralisasi. Eporus HKBP nama ringanan di Piaraja Tarutung Madok Mauliate tusudi ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Sialahau duhon dohot haradeon namar situtu mengulahon pelean sentralisasi tu kantor pusat HKBP mamuka sian bulan Januari 2020. Pitu ruas Netabba mamuka minggu sadarion tanggal 5 November 2020 nunga dijakon gabe ruas di HKBP Tangerang Kota. 5. Amatta Recoil Pasaribu Inata El Pantina Borusi Mamora Rabdohot Sahalak Yanakonna Rosian HKBP
Bodar Sihudon Sada Resort Andam Dewi Distrik 20 Tolu Barus Raya. Maringanan di Jalan Mitra Husada RT RW 2 RW 7 Kelurahan Ketapang Cipondo Wik 10 Energi 2 Tolu Sada Onom 50. B. Amata Edu Eduardo Zire Sitorus Inata Eka Fatmawati Boru Pardosi Naro Sian HKBP Sibuhuan Resort Sion Nauli Sosa Distrik Sada Tabaksel Sumbar. Maringanan di Jalan Alpukron nomor 10 RT Tolu RW Tolu Wik Tolu Pulonom Energi 2 Tolu Sada Onom 5 Sada. C. Inata Padita R Boru Panjaitan Rabdohot 2 Yanakona Narosian HKBP Sudirman Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh. Maringanan di Jalan Gardenia 2 nomor 14 Villa Taman Cibodas Tangerang Wik 20 Sada. Energi 20 Tolu Sada Onom 52. Walu Dagdanak Nasorang di basa-basa Tuhatado Sada Dagdanak Boru di keluarga ni Amatta Fajar Ridwan Siahaan Inata Reynalda Boru Sagala. Nah di hari Selasa tanggal 31 Oktober 2020 Tolu Wik 26. Energi 2 Sada Sada Opat Tolu Tolu. B. Di basa-basa Tuhatado Sada Dagdanak Boru di keluarga ni Amatta Sapang Bernardo Maha Inata Susi Teopani Silaban. Nah di hari Rabu tanggal 25 Oktober 2020 Tolu Wik 10 Walu. Energi Sada Pitu Sada 2 Tulusia. Ipasdo Natorasna Rabdohot Dagdanaki. Sia ucapan selamat Padita Resort Parhalado Dohot Sude Huria Pasahaton. Selamat ulang tahun Hatutubu Dohot ulang tahun Parbagason Tusude Ruas Nihuria nama ulang tahun di Bagasan Mingguon. Anggiat magajang umur hipas pamatang Jala Tugu Haporseaon di Bagasan Tuhani. Tusude akaruas na di Bagasan Parsahiton anggiat ma dileo Tuhata Hahipason. Songoni matikting di Minggutta Sadarion dia katikting naso di Jahahon Hami boy mata jaha di buku acara cetak manang digital. Molo adong akka nahurang takas di Panuratonon dohot di Pajahaon boy do di Patakas tu Parhalado di Wiktabi manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatama pakubasion ni huriatta jala di pasu-pasu ma nang Parhalado dohot ruas lau patupahon akka ulaon di huria bahen sangap ni goar ni tuhatta horas. Tapapung ma pediata sada A do sada B ut maita marede sebukwede oba 170. Las rojas
damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Kamang dot tamuinang di minggu pa 22 hon ung Trinitatis Laos minggu keluarga di Huriata turpuk jamita di enet sian uda sian Raja Salomo bidu tolu ayat sia dohot ayat 10 ujahama dihita lenggama tapayutihut pasangap majahuba marhite sian hamoramu do marhite sian patumonaan ni sadok pangomam jadi marsipijok ma akasopom jala sirnip tuak anggur aka panggilanganmu ido yang gosahatna kamang dot tamuinang totu suku-sukun na parjolo buasa ikon pasangapotta debata buasa ikon pasangapotta debata ala memang nasangap do tuhatai ima alus na parjolo buasa ko pasangapon Tuhan ala memang nasangap do tuhatai nabaduahon muluadok pe dileot Tuhani hasangapon dihita iko pakeot tadui laho pasangapon Tuhani. Jadi orang yang memuliakan Tuhan dengan hasangapon na adong di bana ikon pakeon na dui laho pasangapon Tuhani. Jadi tarida doi molo sori pake hasangapon na di ibana lau pasangapot Tuhani berarti na dirajumi do hasangaponi sian portibion marharoroan asa molo dirajumi na sian portibion do hasangapon na adong di bana dia tidak akan mau memakai hasangaponi laho pasangapon Tuhani. Alani akamang do tamuinang tapasangap ma Tuhani marhite-hite hasangapon na dipasahat debata tuhita. Amin. Amin. Unang nangit. Mulu nangit gabi gali dua marjamitan mo. Nah, muliakanlah Tuhan dengan kemuliaan yang ada padamu. Ilok marhite-hite turpukon buado hita lau pasangapot Tuhani. Buado carata lau pasangapon Tuhani ilok marhite-hite sian hamoraunmu. Marhite-hite sian hamoraunmu. Molo didok hamoraon nang upahami dua hal mai na parjolo hamoraon ima kepemilikan harta benda termasuk mai sisinamot hebeng kepemilikan harta benda. Nah kamang do tamuinang songon dia do hita ya maka porsiai bahwa molo adok pedihita kepemilikan harta benda namar macam-macami nasian tuhatai dui nasiat tuhatai dui asa tapakei laho nang pasangapon tuhatai molo tarajumi do molo tahaporsyai do bahwa hamoraon na berbentuk nama rumang kepemilikan akka benda na adong dihita manang akka dia pei tentu pakiot tadi lau pasangapot Tuhani
Jadi nak sidohonon ni turpukot tu kita buado kita meyakini bahwa kepemilikan na adong di kita imana nidok na harta hamoraon marharoroan dui sian Tuhani. Buado kita meyakini bahwa mulu adok pe di kita akka hamoraon na marragami kepemilikan akka harta benda na marragami marharoroan doi sian tuhatai. Molo tarajumi jala taha porsyado marharoroa siat Tuhani totu iko pakeot tamai laho pasangapon tuhatai. Apapun yang ada pada diri kita kepemilikan na marragam-ragami tarajumi doi siat tuhata tarajumi doi marharoroan siat pasu-pasu ni tuhata iko pakeot tamai laho pasangapon tuhatai. Amin. Amin. Napaduahon arong do hamoraon ni partondion. Ilo hata ni tuhata marpugos do tuhata Yesusi asa mamora tondita. Terhina do tuhata Yesusi asa mamora hita di partondiota. Ilo di Matius 5 ayat 7 perhatuan na walui martua ma napugos tondi ai martua ma napugos tondi ai dinasida do harajaon banua gijangi sasitong na hata pangidoan doi sasitong na hata pangidoan doi asamolo tahilala kita pogos tondita gabe girgir mahita lau mamuji tu hatta lau mangido tu hatta ai disido bahasa kerendahan hati deh ai dinasida do harajaon ni debata. Jadi molo didok namora di partondion sa sitong na ba dangarong bisihatan di si dangarong bepola si pay ngoti-ngoto ni asa manggar pilihan bulanan ngabir sude dangarong bepola si juju-juju ni asa otomatis deh asa manggarar komitmen ni pilihan kotilon do akan asing ke kewajiban na tuhuria ido ben na dido dison pahatu monaan buah sulung patu jolohon debata mengutamakan Allah dadi tangyak taido setadok do ho madi jolo Tuhan hami madi pudim ada yo do sipatai bana gabe pa jolo-jolohon secara tidak sadar. Arong dun maeng sada hasomalan dia kana poso gaji pertama nina dilo tuhuria tu bagus itu imana iro na patumonaan saya jumulu malului hamu harajaon ni tong nang nyambung saya jumulu malului hamu harajaon ni dohot dungi unak pabalik aita na jago pabalik-balikon dangarong ilok parjolo maluluhamu akka ondeng itu te ilok parjolo do harajaon ni liwata yai patik tei pe mulu parsyajari patik tei akka mangdot taminang dang na ujuk-ujuk di bahen debatai sada 4 5 saat tu kita 5 saat susap 10 dada ujuk-ujuk di betu hatai disuruh si Musa manuratoni parjolo bagian na berhubungan tu hatai jadi yang gointina holongi hamuma tuan debata mulu 5 10 holongi hamuma dongan
dengan jolma. Nda ujuk-ujuk itu. Buat sedang dibain 5-10 per jolo. Alai sada tuo pak do per jolo. Asa seper jolo hita laho pasangapon Tuhani. Amin. Ilo. Baru pe ta holongi dongat ta jolma ima bagian jadi molo hamoraun di partondion ba unang beke cetate dak sia tambi mar minggu pe dak pola si paksa-paksa onon ido halak nama mora di partondion lau mangaleo tuhuria peon dak pola berkomentaron halak kepeng emang lu bisa hidup tanpa uang sian rohana yas di pasahap ma ya sekaligus mau sosialisasi nih pesta gotilo nari minggu nate amin suatu ngarong namar tabuni hari minggon ala pesta gotilo ndang roy mana namar minggu kan idang namora di partondion nih moro namora di partondion sip di lehon tuhuriai sip doi di patujolo tuhatai di bagasan nguluna napa dua ho nakamang do tabuinang tajaha majo ayat 10 dangadong ihamuate jadi marsipinjo ma akasopom jala sirnip tuak anggur akka panggilangamu jadi marsipinjo ma akka sopom jala sirnip tuak anggur akka pangilangam mulu na tua na jolo onna hujana mon nya sanga do hubereng di utanami adong anggo pala di utanami di Batak Toru ngajarang berong talobat utamu do talobat lumbung padi anggo akan lahir di son na tubuh di son dangat tu siwi jadi maksud ni talobat mulu na jodohian sopor di bayan jodoh tabereng di TV kan duk panen disipam meon do maksud dua na perjolo andorak sodabo panen muse asadok stok jadi terus adong si panganon ya na baduahon dipakai doi emena disipani ditalobati lau mangurup ya kadongan na humurang contoh na rupani eda pinjam emenya dong neng borha anakku kuliah inna diukur may mamakke bayon tanda mudo bayon sedia do iba pijapon diukur may mamakke bayon diikat bayoni dungi muse dung lau paulakon bayoni mari dipakai sedia godang do dipijam emenai nguleng dangarong biete pakai TF nama TF imana patanna jadi saya di parade do talubakna saya diparadiakan tua-tua na jolo do simpanan berupa eme untuk jaga-jaga balik dung dabok muse sahat tu balik dung dabok muse panen dung dabok muse gotilon nah berdua hon di son asa sirnip budamu do sirnip dangguar ni jol masih sirnip mulu marga turnip do kan sirnip tuak anggur akka panggilangamu jadi mulai dok tuak anggur asa sangap pestani nasangap ikonarong do tuak anggur alailang apala hupados-dos etimologi ini tu halak Batak apakah itu sama dengan tuak Murorok pestanya lak Batak iko narok tuak anggono yang bir nama teh
siapa birik. Nah, jadi anggo di halak Israel asa sangap sada pesta, asa sangap sada ulaon ikon narung tu anggur. Ido benna di pesta nai kanai di ngotamu di mengalu-alu si Maria tu ise tu Yesus. Karena apa? Udah kurang tua anggur. Ya. Jadi mengalu-alu masih Maria tu Yesus. Gabe Roma tua nautabo yala melobi-lobi. Sederhana do lapatan ni mengalu-alu mahita tu Tuhan ya teh. Amin. Amin. Iya. Labuk mana tu mabuk. Yala bui sape sirnip. Ya. Mulai dok sirnip. Apa ya bahasa Indonesianya? Unang majulah kita tual kitabi. Ya sampai tumpah-tumpah dia. Tapi bukan berarti marsaburan, tidak. Itu salah di pemborosan doi. Jadi songonima akan naporsea aka napatujolohon Tuhani di bagasan nguluna songon aka naporsea molo paragat utamu do paragat dia Batak keluar matu akikan siak kalapa manang nasian bagot mulu mulaki siap pergatan arong mangidu tua nai di dalan ikon dilian deh apalagi badita mangidu kan dengan satu keyakinan mulu dilean tua nai siang garung dibaikan siang bambu mulu lihat tua nai dengan satu keyakinan ikon mertambah-tambah ma hasil ni tua na. Jadi kamu betong, mododok tuamu, dak kamu tahu. Ngeluh kamu rupani. Ada pada saat ada yang meminta, ya dikasih. Dengan satu keyakinan hasilnya akan bertambah-tambah. Tidak boleh tidak dikasih. Wajib. Dia jutua mi banyak. Tu para gati mesti dikasih. Jadi filosofi ini gampang loh teh. Suatu ngilok Tuhan itu hita. Sadi hari di mereka kau mawas, ila kau minum nina. Anggo ilang masuk tu surga be, ngayakin biau si. Alai mulu hidup Tuhani, ibere kau mawas, ila kau minum, itor ditekem mai. Surga bagianmu, tor nama kan? Tor ditekem Yesus teh. Jadi sotung masa tu hita kana songoni. Jadi akamang dot tamu inang, tagogo mama cari teh. Amin. Balu siamu jo, amin. Olo, tagogo mama cari, tapasangap matuhatta, sampai sirnip tuaki, sampai gok emei, kepemilikat tay, manang namar hite-hite akan aku taupe di minggu keluargaon. Mari kita sebagai orang yang diberkati Tuhan tetap bersemangat. Lahu nang patupahon aka nadinggani ate amin ya kalau sudah punya kasihlah itu tujuan lah itu tugas do tanggung jawab tak mulut tajalo Tuhan satuan yang kapasu-pasui tapasaha ma wakadongata na umurang tapasaha ma nang tuhuriata amin martang yang mahita. Mulia ante Tuhan nunga marsaringar hatami ditong-tongan ni parmingguon keluarga di Huriam KPP Tangerang Kotaon titikyon kami akan apa sangat pokok na patuyuloho di ngulu nami kami madipudip Tuhan Oma sipayu tuton nami di ngulu nami satok tong marsangap warmu marhite-hite aka pambakinan nami hodo mual ni aka sideo leon narong di diri nami
manang hasangapu pi, manang hamurau pi, manang hagabiu pi, pakir nami may lahu pasanga pokok. Ajari kami Tuhan, asa toktong manggulmit, mangulu di bagasan serep ni roha, pargugui kami, lahu pasanga pokok toktong linggulu nami. Ajar-ajaran nami manang akayan akon nami. Asa imbur-imbur mangudang nasida mamora di partondion. Sagabi anakon na berhasil dia kacita-citana. Napasangapon na torasna. Na mamuji pasangap ng guarmo. Adi amang sahab matsudi tuho nang akayan akon nami. Pinopar nami. Manang di dia pemaringanan. Mana mga ramoti. Ajari marhite-hite ton dimi. Asa toktong gabi anakon pinopar. Di bagasan serep ni roha. Mamuji kuarmu. Nasangap na marmuliay. Adi amang molo tung wadupi hami, walami hami pe. Akaponjot ni ngulu. Kaparukiron, kasitaonon, akaabat-abat di ngulu nami. Homa maparkugoy kami ada Tuhan, asa gabi na porsya, na toktong, asa nga poko, manangahape situasi kondisi di ngulu nami. Ada amang tambaho na kapasupasum, tambaho na kasilas ni roha Tuhami. Sa tau kami toktong pasanga poko, marhite-hite aka pambakenan. Sahak matuho nang situasi dohot kondisi ni negara nami. Menjelang pemilu 2 tahun naro. Oh pasahat kami Tuhan. Sahotok tong namangalehon hadamiyong. Padauhon haguturon. Pasohon aka taitahin ni najahat. Asa dinggat toktong mardalan negara namion niuluhon ni akan toktong pasanga pokok. Pasat kami ma sudi tuho ale Tuhan sandok akan aporsya Tuhan aku Yesus Kristus. Mardami sonang mahami nang di negara namion terlumubi lau mamuji pasangapon guarmu. Pasat kami madaging dohton di nami tuho. Nasa ulon nami dongani kami. Dia pihami maringanan mangulas ulon nami di jabu dohot di dulu ni jami. Marsonak-sonang mahami toktong pasanga pokok. Marhite-hite pambahenan mi naringgani. Di bagasan gornya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marin di mahita ma tapasahat pilihan 2 dohot pilihan minggu keluarga marhite amplop. Tuhan
datang yakon ma periata ali di bata amanami na di banwa gicang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon naringkan dohot nasa uli basa na mau diutus hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pedean nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramutia sa uparhaseang hami pedeanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadda hami kudang ni si leon mi tu hami asalam gilgir hami madok mau di hati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaonmo say saut malomoni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutoddim. Yang tadi pas pagi. 586 mainnya dari mana, Bang?